Vosik niphai 21 arni, lakha 21, Borjan constituency keparlo Nagaland Dimapur ahoi ari Karagaon block number 1 four lane arai alongle alam ki keklang. Sonsi inut karlitang Subhas Sangma tribal alongle chiri 15 alongle karlitang Ashok Sharma pu amonit longle thisi karlitang Ashok Sharma asopo Homnath Sharma lapen Ramnath Sharma atum banghini atum chelangsi angtan pen kevang keche kebe aso atum aphan jorpi-etlo. Karlitang Subhas Sangma achor Anila Momin longle ahemphu pen kaningje ateng ke karlitang Ashok Sharma lapen longle achit ta alangtum aphan longle kejor pu alo kachetok haihui anta ave, lasi nelitum methang alongle chelongvek nangji pusi kehang padopon. Labangso longle alam ki kedo aputhak ahok ahemphu kachini pameji aphan Diphu Revenue ARO SK Mondol Magistrate atum anta adim along an humri damsi lang charidunlo. Karlitang Subhas Sangma alongle alam ki kedokok pen ajok non amat hem kekim keklem angdeng anta ingtonpon-et nangpo pusi authority atum pen pachini tekang. Bangso along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen sitame karlitang Subhas Sangma alongle alam ki kedo aputhak ahokpet akangsai kipidunji aphansi KARAA Borjan ahavar amei atum pen arjap pidun. Subhas চাংমাৰ আছিলে মাটিটো, ইহঁতে নেপালীক দি যোৱা নাই। এতিয়া ইহঁতে নেপালীকেইটা কি কৰিছে, বিহাৰী আৰু মাৰোৱাৰীক বিকাই কেনা গোটেইখিনি পইচাটো ইহঁতে কি কৰিছে নাজানে। এইটো কাৰণে আমাৰ মাটি আমি অধিকাৰ আছে, আমি মাটিটো নেৰিম, আমাৰ মাটিটো আমি পাব লাগে, এইটোৱে মোৰ কাৰণ। আৰু ইহঁতক মাটি দিয়া নাই, ইহঁতক দুইবাৰ তিনিবাৰমান হ'ল মণ্ডল অফিচত মাতাটো, কাৰা এছ'চিয়েশ্যনো মাতিছে, ইহঁতি যোৱা নাই। আমাৰ কেইটা গৈছে, ইহঁতক দুইবাৰ তিনিবাৰ হ'ল মাতাটো, ইহঁতি হ'লেও তথাপিও যোৱা নাই ইহঁতি। কেলে ইহঁতি কাগজ নাই? কাৰা এছ'চিয়েশ্যন মানুহবোৰতো কৈছে, "কাগজটো আনিবি, আপোনালোকৰ কি কাগজ আছে, পাঁচটা, দুইটা হওক, তিনিটা হওক, কাগজটো আনক।" ইহঁতে আনিব নোৱাৰে, ওলাব নোৱাৰাৰ কাৰণে ইহঁতে যোৱা নাই। আজিও মেজিষ্ট্ৰেট, SO ছাৰবোৰ আহিছে, আজিও ইহঁতক ফোন কৰিছে ইয়াত আহিবলৈ, ইহঁতে অহা নাই, ফোনে ৰিচিভ কৰা নাই। আচল মাটিৰ নামটো কাৰ আছিলে? মাটি সুভাষ চাংমা। সুভাষ চাংমাটো কাৰ আছিলে? মোৰ শহুৰ হয়। আচ্ছা। মই তেওঁৰ ডাঙৰ বোৱাৰী। আচ্ছা, এইটো মাটিটো বিকি দিলে বুলি এইটো কিমান সঁচা আছে? এইটো বিকা নাই, মাটিটো দিয়াই নাই। দিয়া নাই ন? দিয়া নাই। নীলা মমিন। আপোনাৰ মতা নামটো? সুভাষ চাংমা। আচ্ছা, এতিয়া কাৰাগাঁও block number 1 four lane ওচৰত এইটো আপোনাৰ মাটি, আপুনি কোনোবা অশোক শৰ্মাৰ কাৰণে বিক্ৰী কৰিব পাইছে? বিক্ৰী কৰা নাই, বিক্ৰী কৰা নাই। কিবা লিখা লিখি আছে? নাই, নাই, দলিল চলিল? নাই, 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 একো নাই বাবা, একো নাই। তো আপুনি এইটো মাটিটো আপুনি কি বিচাৰে? নাই, মাটিটো মোক লাগে। মইতো এতিয়া বাৰী তিৰোতা হয় দেই, বিধৱা তিৰোতা। হা, এতিয়া মোকতো কোনে চাব? কোনো চাওঁতা মানুহ নাই বাবা। কোনো চাওঁতা মানুহ তো আপোনালোকে এইটো মাটি বাপচ লাগে না? তো কিমান বিঘা নিচিনা হ'ব এইটো মাটি? 14 না 15 বিঘামান আছে। অ, দে, ঠিক আছে। Neke Karagaon SGB under lo, aphi tame nelitum Kara Karbi Anglong Rong Asar Amei pensi pini abangke dak SO sir atum ta Mondol office pen vang-iklo, lapen magistrate atum ta dolo, pen nelitum aphan sitame nanghanglo, pini dak spot along alangtum kevang along sir atum magistrate mate la SO sir atum kevang along nelitum ta nanghanglo, Kara ahin pen ta dak nelitum nangchetonglo. Area abangke Karagaon Block 1. Lasi eneke laso aphrang ta la Garo atum la amalik non klembom ke la along le ke, laso along amalik binong atum la nelitum Kara Central Committee along ta alangtum case nangpiklo. Je laso aphuthak abang laso nang-ingsai pinai. Alam alangtum nangpu pen nelitum party hini aphan abang ta alangtum aphan ta hanglo, lapen la Homnath Sharma, laso asarbura Ashok Sharma pusi pu, alangtum aphan ta nelitum alo palilo, seta alangtum abangke vang-ik-e. Laso pen ako batai hini second time ta ako nelitum sonthot alangtum aphan ako la first party, second party aphan ta hanglo, sitame la Ashok Sharma atum abangke vang-ik-edet. Lasi laso ateng pen chinidamlo pulote alangtum abangke lason kechok-o mate kemesen lason le keklem kali. Ako dak border area abang alangtum lason kisiman atum do, asitin a-Nepali aphan pu laple, sitame kisiman a-Nepali atum lason bang alongle konane apota pen po locate-detpo, alangtum pini abangke dak spot along theklong abangke, laso alongle abangke, laso a-Garo atum alongle abangke alangtum abangke komatne Bihari aphanta jor-etlo jo, lapu non construction ta suli bomlo, lapu ne Marwari aphanta jordetlo. So nakthaksi alangtum la alongle abangke 14 bigha pusi pu. Sitame non dak abangke alangtum abangke jor-iklaplo. Pen angbong nelitum dak ARO office ta record langdam-iklo. Sita halaso record along sitame hala dak abangke la Garo laso amen ta hadak dak number do. Amat hadak abangke pabong long chek amat alangtum ke konane NC patta pu pensi locate-det. Jo lason jo. Lasonsi klemtap klemprulo alangtum. Nge komatne komatne a-Bihari aphan, Marwari aphan abangke alangtum abangke lasonsi jorlaplo. Nge lason jor jorpo alangtum abangke lahai atangka maha abangke ho Nepal si alangtum abangke hem ri chikim dampo, dak abangke lapusi tangka maha kave asonsi kacheplang. Ako arnisi lason pote latum abangke PO PO ke jordetji. Lapen ladak non Gautam Bosti pu inut Gunaghar Gautam pu alang ta rong asar gaonbura pu chekronglo sitame nelitum KAR along ta recognize ave, KRA along masa recognize ave. Alang abangke non ta laso Ashok Sharma atum along sitame laso Nepali atum along ta alang kacherapdun do pusi nelitum arlo arlo pen birta long. Lasi non nelitum abangke la KAR ahin abangke lason klemtap klempru lapen la duplicate patta lason bonaitap bonaipru abangke jortap kejorpru abangke nelitum abangke la Borjan Havar Amei neli malo president lason abang nelitum lang charidunji lapen lason abang nelitum abangke kroidunde ahokpet abang alongsi nelitum abangke cherapdunji chetodunji. Lasi pini abangke laso magistrate mata vanglo, alang mata alangtum laso Ashok Sharma atum aphan hanglo sita vangvedet. Ako SO atum ta vanglo sita alangtum vangvedet. Dak masi thekdaklo je alangtum abangke keklemtap keklempru pen duplicate patta pensi alangtum lahai keche kebe aso atum aphan alangtum longle abangke jortap jorprudetlo. Lasi ahokpet abangke la amalik binong la Garo atum aphrang atum mo ta nelitum arjulo, dak along abangke Garo atum alongle aphelang si. Lasi a-Garo ke ini ta ilitum Sixth Schedule alongsi dolo. Lasi ahokpet alongsi nelitum abangke KAR ahin abang arjapdunji mate alangtum alongsi kopima kesung keboi along sitame nelitum ke la ahok alongsi dodunji nelitum abangke. Labangso alongle kejor pu ke nanglitum ko-an thekponlonglo, ko-an ahok abang? Kejor pu abangke non alangtum nangchethan-iklo ke la non a-Garo atum nangchethanlo. Alangtum ke aphrang kejor laso a-gift deed pu lason ta ave. Pen chita bohi along ta laso Ashok Sharma aphan haladak jor-etlo pu laso chita bohi along sui maridun pu jo lason ta ave. Nelitum sitame hadak dunlo, check dunlo, hadak ave, lason ave, ako alangtum pi ke pi longle. Ashok Sharma ke na sor? Ashok Sharma ke ini ke dak aphrang ke Gautam Bosti si do alang. Sita non abangke chevai-etlo pusi pu. Amat non asopo Homnath Sharma pusi pu la, laso logo si la inut banghini ladak. Lason atum angbong ta lahai keklemtap keklempru laso a-team dolo. Atum pensi klemrap pensi lahai atum abangke lahai klemtap klempru pensi pini arni jo. Ladak ilitum border area along alangtum abangke lasonsi kebe keche aso atum abang latum abangke alongle kejor lang pai bhari ahat do latum. Lasi lasonsi pudai, lasi nelitum abangke la abangke kroikre. Non atum abang nelitum la KAR Central Committee pen punoi Havar Amei nelitum pusitame la abangke nahok noi lason ahokpet lapen lason klemtap klempru kebe keche aphan kejortap kejorpru abang nelitum abangke kroikre. La abang nelitum tengthipji pen nelitum abang la abang arjapthipji. আৰু এইটো মাটি আমাৰ হয় বুলি জানে, আৰু আমিহে এইটো পাব লাগে। এইটো 14 বিঘামান হ'ব নেকি, হৈছে নে হৈছে, আছে বোলে। আপোনাৰ নাম কি আছিলে? লিভিং মোমেন। আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু যোনটো এইটো মাটি ক্লেইম কৰা মানুহটো কি মানুহ আছে? নাম কি আছে? ক্লেইম কৰা মানুহটো কোনে বিক্ৰী কৰি এইটো, এই ভাল ঘৰবিলাক দিয়াটো মানে বা মাটি কিবা কৰিছে না, গণক হিচাপ না কি হিচাপ কৰিছে, কথাটো দিয়া নাই। আগত লিখা লিখি আছিলে নেকি? লিখা লিখিটো নাই। লিখা লিখিটো এতিয়া বুঢ়া হাতটো বিয়া আছে না, লিখা নাই। Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.